Masya Allah. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang berada di Gunung Maria. Kita akan berangkat menuju desa Siguga. Kita lihat jalan di depan kita ini luar biasa ya. Kita akan menjalani itu. Tanjakan luar biasa itu, Masya Allah. Bismillah. Allahu Akbar. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi, intadillah Ustaz. Sama-sama jatuh kita Ustaz. Ya Rabbi, ya Rabbi. Allahu Akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Luar biasa. Masya Allah. Ini menuju ke Siguga. Kita ini ke Siguga. Ke Siguga. Masya Allah. Bismillah. Bismillah. Masya Allah. Masya Allah. Ustaz, kamera jadi harus sebentar dah. Jadi Ustaz, jadi. Maafkan diriku sepertonan, antum harus berjalan dulu. Masya Allah Akbar. Ini perjalanan kita ke Siguga ini. Oh, luar biasa, Masya Allah.
Lanjut, Sa, lanjut. Lanjut. Dan doa ini. Biar dah biar. Dah ini. Alah, dapat nenek. Ini anak-anak di pelosok negeri di Bandar Naudi. Mereka berjalan kaki ke sekolah SD. Alaka. Assalamualaikum. Masya Allah. Ini para pejuang-pejuang di pelosok negeri jalan kaki ke SD. Masya Allah. Ke belakang Sa, ke belakang. Kamera ke belakang Sa. Depan kita nih anak-anak, mereka berlari-lari, masya Allah. Ini para pejuang di pelosok negeri ini, generasi kita ini, masya Allah. Ada yang bersembunyi, maju Laida. Nah, ini kita mau mendekati si Guga. Oh Ustaz, cuma tuh saya dulu di Ustaz kan? Sering. Allah. Ya Allah. Allah. Tenang.